Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan bon tardi y danki pa sintonisa entrevista cu pa nos podcast di awe dia diestres di januari aña binti 22. Oyentenan awe nos keda papia cu bo tocante di nos barionan. E dekadensia ku tin den nos barionan pa añanan largu, barionan ku nan tabata yama barionan marginá, pero ku nos ta yama barionan lubidá, barionan ku gobièrnunan di turno a lubidá riba dje i no a hasi e trabou manera mester ta. Nos tin diferente, muy espesialmente barionan ku gobièrnu mes a krea den pasado pa asina ei por pone hendenan den e bario ei, den e kasnan ei, pa asina supuestamente aliviá eskases di bibienda ku tabata tin den momentunan ei. Den añanan sesenta, 60, bo tabata tin bario manera Koraalspecht i Brievengat, i despues di esei bo haña otro barionan ku gobièrnu a traha via di su kompanianan di, nos bisa, woningbouw. Bo tin barionan manera De Savan, bo tin barionan manera Samí, Samí Liber, bo tin barionan manera bario pegá, djis pegá ku Boki Samí ei, ku kaminda Fundashon Kas Popular tambe a traha kas, otro banda bo tin Kurasol, bo tin tambe barionan manera Skelpwijk ku Shell a traha un tempu, un gobièrnu tambe a haña un par di tereno pa nan por a traha kas pa nan hendenan den dje. Bo tin e barionan ku gobièrnu a traha, por ehèmpel na Sapaté, bo tin tambe Abrahams kaminda gobièrnu ta tin algun barak ku nan tabata usa pa e dosentenan prinsipalmente ku bini for Hulanda por haña un kaminda di keda tur esten te ora ku nan tin nan mes kas. En todo kaso den diferente área di Kòrsou a krea barionan. No papia mes di seri papaya kaminda ku a traha poko kas ku no tabata kuadra den nos kultura a traha e kasnan aki i a hinka masha masha hopi hende mes ku ku nan tur tin e mesun sirkunstansianan di bida huntu ban di otro. E konsekuensha nos tur sa dje. Bo tin bario manera Cabo Verde, bo tin bario manera Mahuma, bo tin barionan manera na Barber, bo tin barionan manera na Westpunt tambe ku Fundashon Kas Popular a traha. Tur e kamindanan ei tabata tin, òf laga nos bisa no ta tin maneho mes. Maneho, no ta tin maneho kon ta hinka e hendenan den bario, ta via polítika, polítikonan tabata hinka e hendenan den bario kon ke sea, ku tur e konsekuenshanan ke esei tin mará no dje. Awor ku nos ta bibando den e temporada di covid, hopi hende tin e problema grandi ku Nan bin realisá kiko ta nifiká pobresa den nos komunidat, pobresa den nos pais. Manera nos tur sa, Kòrsou den momentunan aki tin un poblashon di mas o ménos un 158 mil habitante, di kual nos ta kere ku mas o ménos un 20 mil ilegal bibando den nos komunidat. 20 mil por ta asta mas. E ilegal e mester di trabou. E mester traha pa e tin entrada, sino e no por paga kas, e no por paga nada, e no por tin kuminda i dado momento esaki ta kondusí na hopi bia kriminalidat, robo, ekstorshon. Anto nos ta mira esaki tur dia den nos komunidat. Hopi hende ke para ketu na dje pero esei ta nos realidat. Pero nos bin bek riba e barionan. Masha hopi ilegal bibando den barionan aislá, barionan tiki leu for di suidat pa asina e evitá ku nan ta wòrdu, laga nos bisa, señalá i saká for di Kòrsou, ku lo no kumbiní nan den niun sentido pasobra aki nan lo traha sèn pa manda pa nan famianan. E barionan lubidá a roga, nan a pidi, nan a hasi tur sort di kos na gobièrnunan di turno pa trese kambio den nan situashon. Ta tin un proseso ku a kuminsá via di reda sosial. Esei tabata ta un proyekto piloto ku a tuma lugá den e área di Santiago. Esnan ku no sa unda Santiago ta banda di Skalo. Einan e proyekto a kaba i no ta tin nada otro ku a tuma lugá den nos komunidat pa ku e barionan aki. E situashon di covid ku nos tin, e situashon finansiero, ekonómiko ku nos tin e momentunan aki ta pone ku Gobièrnu ta bisa bo ku e no tin sèn pa atendé ku tipo di kosnan asina aki. Kiko esaki ta trese kuné? Mas problemanan den barionan. Bo kue un bario manera Koraalsweg por ehèmpel ku ta kanta di laman, banda di un área turístiko bon frekuentá pa turistanan konstantemente, pero e bario mes no tin desaroyo. No hende no a take care di e bario. No hende no a atendé ku infrastruktura di e bario ni ku su kondishonnan sosial. Mesun kos ta konta pa e bario manera di Brievengat. Rondó di Brievengat a traha diferente negoshi, establesimentunan, pero e bario mes no haña nunka e atenshon ku e mester. Kiko esaki ta redundá den dje? Nos tur por maginá nos mes un pobresa strukturá, hendenan riba otro sin nada di hasi, hinter dia sintá ta pensa kon nan ta hasi saka nan dia i tambe bo ta haña bo ku e situashon kaminda ku hendenan ta kuminsá pensa den otro direkshon, pensa pa hasi kosnan ku no ta normal pa asina nan por sobreviví. Si nos ke yega na un pais, si nos ke yega na un situashon kaminda ku nos hendenan ta haña e loke ku nan meresé, anto no opstante di nan situashon sosial, pasobra tur hende tin mesun derechi i un gobièrnu su tarea ta pa sòru pa tur hende den e komunidat tin e mesun posibilidatnan, basta ku nan hasi uso di nan optimalmente. Meskos ta konta pa skolnan, por ehèmpel. Masha hopi lei tokante enseñansa. Por ehèmpel, un di e leinan ku ta bisa ku den un radius di tres kilometer rondó di e skol, e muchanan ku ta biba den e área ei ta esnan promé ku mester haña akseso na e skol. Esei no ta tuma lugá to. Bo ku e skolnan, por ehèmpel, den Maai, nan no ta tuma e muchanan di e bario. Nan tuma mucha di tur kaminda basta ku e mayor tin posishon, e mayor tin sèn, e mayor por yuda. Esei ta realidat. Ke meni, si nos ke trese kambio den nos barionan, nos mester kuminsá hasi algu den e direkshon aki. Ento e algu ku nos tin ku hasi aki ta un algu ku ta regardá tur ministerionan di gobièrnu, tur e nuebe ministerionan, e ta regardá nos komunidat kompletu i muy espesialmente e hendenan ku tin pensá pa invertí den nos komunidat. Kiko ta nifiká invertí? Hendenan ku tin moda ku ke invertí, ku ta invertí den sierto áreanan di negoshi, lubidando riba e bario. Hende ku ta kumpra ta hende di e bario, te ta kumpra. Bo ta kòrda un tempu oyentenan nos ta tin un malesa di botika na Kòrsou. Unda ku bo bira ta tin botika. Despues a bin un problema grandi entre botikanan, mayoria di nan a sera. Nos ta tin e temporada kaminda ta tin snacknan ku ta lanta manera paddelstoel, den tur huki ta tin un snack. Hopi di nan a sera, hopi di nan a bira restaurant chines. Nos tabata tin un tempu kaminda hendenan yu Kòrsou tabata invertí den mini marketnan chikitu, òrdènt. Despues di esei Kosnan bai malu, yu Kòrsou mes tabata fia seka nan sin paga. Awendia kasi tur ta den man di chinesnan. Nos tabata tin henter e proseso di barberia, kapsalon den barionan. Eseinan tambe hopi di nan a bai den man di stranheronan, latinonan prinsipalmente. Nos tabata tin temporada kaminda ku e yu Kòrsou ingenioso tabata lanta car wash. Kasi den tur bario hobennan tabata bin huntu laba outo gana sèn. Esaki tambe a baha konsiderabelmente. Kibèn e posibilidat kada bia di nobo ta bira mas chikitu pa e hòmber chikí por sali fo'i di e situashon ke ta. Pa e hòmber di bario por hasi negoshi den bario i keda bibu kobrando algu ku e por mantené su famia i su mes. Kada bia, dependiendo kua gobièrnu di turno tabata tin, tabata pone asina tantu preshon, por ehèmpel riba koperativanan, pa asina trata nan manera trata banko, strobando e hòmber chikitu di por yega na un fiansa chikitu pa e por hasi su mes, pa hasi un negoshi pa e edifiká su mes i su famia. I awendia kasimente kooperativanan no por yuda mas pasobra e leinan ku Banko Sentral bisa gobièrnu a pone riba nan ta stroba nan hopi bia di duna fiansanan na e hòmber chikitu di moda ku e por logra hasi algu di negoshi den nos komunidat. Hopi hende a bin ku e plan pa kue nan kas òf kumpra un tereno i hasi esaki flat, apartamentu. Ku riba su mes ta un bon kos, pero e tin su riesgonan kuné i den korona nos a mira ki e riesgonan ta, òf un parti di e riesgonan, kaminda ku hopi hende a pèrdè masha hopi sèn ku nan apartamentunan. Anto ki nan a bai hasi ora ei? Hopi di nan a bai hür e apartamentu aki na ilegalnan. Bo den tur bario bo ta haña bo ku apartamentunan pará ku ilegalnan den dje. Nan ta sali feminta trempan i nan ta binti anochi lat drumi, lanta trempan trobe mardugá sali bai pa hende no por mira nan ni atendé ku nan i sigur nos outoridatnan no por detektá nan pa asina por saka nan for Kòrsou. Kemendi, loke nos ta trata di splika aki ta e situashon ku nos tin den nos barionan den momentunan aki ku ta un problema bastante pisá. E ta pisá no solamente pa hendenan den bario pero e ta pisá tambe pa nos gobièrnu pasobra dado momentu si bo barionan no ta funshoná, si bo barionan tin un nivel haltu di kriminalidat, si bo barionan tin nivel haltu di pobresa, outomátikamente ta stroba bo di goberná. Anto gobiernonan aparentemente nan interes ta mas den e parti financiero economico y lubida cu e parti social ta sumamente importante si bo ke edifica e pais aki. Unda nos ta para awe? Nos ta para cu Corsou tin 27 bario di cual 16 di e barionan aki ta barionan lubida, 16. Cu tur e consecuencia cu esaki tin mara na dje. Dieseis bario lubidá ku dado momento no ta haña oportunidat pa asina ei nan desaroyá e habitantenan di tal forma, reedukando nan, formando nan, pa asina nan tambe duna un kontribushon na e pais ku nos tur stima aki. Barionan ku pa hopi motibu i pa hopi aña a wòrdu lubidá i ku Kasimente a pèrdè speransa ku un dia lo kòrda riba nan. Famianan grandi, mama ku yu ku tabata biba den e kas, ku dado momentu e yu ei a logra haña un trabou, el a bai buska un apartamento òf un kas pa e hür, el a bai biba den dje ku su yunan, dado momentu situashon ekonómiko di e pais a bai asina atras ku e mester e no por a paga mas, el a pèrdè trabou, e tin ku bin bèk serka e mama den e bario ei ku tur e yunan ei i hopi biaha asta ku kasá. Tin ora asta ku ñetu, ke men di e wela ei tin asta bisañetu den e kas ei. Kosnan aki ta trese bastante problema den famia, hopi famia Bou di strès, hopi hende ku tin problemanan, laga nos bisa relashonal, i bo por puntra kalke polis kon e situashon ta den barionan kaminda ta tur dia ta pidi pa asistensia. Si nos ke logra trese un kambio, manera semper nos ta bisa den tur loke ku nos hasi komo pais, nos mester dediká tempu na nos barionan. Na añanan 2000, gobièrnu a para tur e trahadónan di bario su trabou. Para nan, kita nan for e trabou, pone nan bai hasi otro kos. Barionan a keda sin yudansa di e trahadó sosial, e persona ku ta yuda e hóbennan den e barionan. A lanta yen organisashon ku ta papia masha bunito na nuestra televishon, nèchi bistí, pero di echos, nada. Nos tin ku kuminsá atendé ku nos barionan di un forma strukturá. Nos tin ku kuminsá pone hende bèk den nos barionan, trahadónan sosial, hendenan ku konosé materia, hendenan ku por kanalisá prosesonan pa asina ei subi e nivel di bida den nos barionan na Kòrsou. Anto e ta konta pa tur e barionan ku nos a papia di dje, pero muy espesialmente e dieseis pa diesshete barionan ku ta lubidá, ku gobièrnunan di turno a lubidá. Mester kuminsá ku proyektonan kaminda ku bo ta stimulá e hende pa lanta bai traha. Bo ta stimulá e hende pa kuida su yunan. Bo ta stimulá e hende pa e pone preshon pa su yunan por bai sigui un nivel di enseñansa òf otro. Bo ta pone kòntròl sosial den e barionan. Santa Cora kon polisnan tabata tin den hopi bario, Tera Cuarama, Uma, Dominguito, diferente barionan na Kòrsou tabata tin wardanan di polis. A bin un grupo ku ta pensa otro, ku kier a sentralisá tur kos, pone nan na tres, kuater warda di polis grandi ku a stroba henter e desaroyo ku ta tin den barionan. Asina nos por nombra hopi kos mas, pero den e dianan ku ta bin, nos sigur lo bai atendé ku e otro aspektonan di bario pa asina e abo por komprondé kiko ta pasando den nos barionan, kon nos hendenan ta bibando i kiko tin ku hasi pa trese e kambio aki den nos komunidat. So si nos no trese e kambio den nos barionan, Kòrsou por hasi kiko ku Kòrsou ke, nos lo no sali for di e problemanan ku nos ta. Pa entrevista ku bo sirbidor Albert Wiels i laga nos bisa te na e próksimo okashon. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia.